Tänan. Tänan, kuna tervist kõigile. Et kuna täna on siis selline nagu suveharja üritus, ehk siis Tartus augusti keskel või alguses inimesi eriti üldse ei ole, et siis korrali mõte, et äkki õnnestub, kui ma kõik autorid, kes kohale tulevad, kutsun siia ette, et äkki õnnestub teha selline üritus, kus on esinejad rohkem kui publikut, aga see siiski läbi ei lähe vist täna. Nii et, aga jah, et ma natukene räägin ise ja siis kutsun varsti siia ka kohal olevad autorid ja siis natukene vestleme selle numbri teemadel. Aga jah, et siis tänase ürituse mõte on siis see, et kes juba on siin käinud ostmas või lehitsemas, on siis näinud, et me tegime tähe ajale siis sellise total makeoveri, ehk siis sellise täieliku uuenduskuuri, et noh, et fännid, kellel on meeles see, kuidas nägi välja 91. aastal, teisel aastal see esimene täheaeg, mida Horisont kirjastas, kaks numbrit, et me võtsime sealt üle selle päismiku, et siis see on selline tribuut või kummardus jälle sinna Indrek Rohtmetsale ja Urmas Alasele, kes selle asja omal ajal, selle märgi, selle nime nagu tõid Eesti ulmesse, mille me siis 2002 nii-öelda üles noppisime, Indrek Rohtmetsa lahkel loal. Ja oleme siis seda täheaega, noh, kindlasti, kes on varasemaid täheaegu näinud, need on võib-olla väga ehmatunud, et kuidas ta järsku nii õhuke on. Et tegelikult ei ole ta nii õhuke midagi, lihtsalt me oleme ka täheaja sisu kõvasti uuendanud, et me läksime üle õhemale paperile, viisime teksti kahte veergu, et tekst on nüüd selline loomingu vikerkaarelik, selline kirjandusajakirjalik. Et noh, et tegelikult mahu mõttes, kui me oleks ta küljendanud, nagu me oleme vanasti täheaegu teinud, et ega ta siis ei oleks nagu nendest vanadest väga palju kuidagi õhem või kõhnem välja anne. Aga jah, et selline minu ammune soov, mida ma siin olen tasapisi kogu aeg mõelnud, et peaks selle ellu viima selle muutuse ja siis nüüd oli see konjunktuur nagu sattus selline, et see õnnestus ära teha. Eks see oli ka alguses meile endile mõlemale selline ehkupäle minek, et kuidas ta välja tuleb, aga tuli välja nõnda, et mina olen tulemusega väga rahul ja need lood, mis mulle ennem täitsa meeldisid, mis ma siia kokku nagu kogusin sellesse numbrisse, et nüüd kui ma olen neid sellest uuest vormist nagu ka üle lugenud, et nad on mulle veel rohkem meeldima hakanud juba puhtult selle pärast, et neid on nii mõnus tehniliselt lugeda lihtsalt siit kahes veerus ja sellise valgem paperi pealt, kui see vanasem beige mahupaber oli. Nii, et nõnda palju siis sellisest vormist. Ja noh, tegelikult, kui me selle täha ja teema, ehk siis selle kliimamuutuse juurde läheme, sellega on sellised kentsakas lugu. Et noh, et ma vist räägin sellest natuke hiljem, et ma alguseks natukene räägin üldse sellest kliimateemast ulmes, aga mitte nii põhjalikult ja pikalt, nagu minu järelsõnad tavaliselt on, või noh, lihtsalt veidi lühemalt, aga natukene visandan seda kliima ulme ajalugu või kuidas ta tema põhilisi märksõnu. Et noh, üks selline kõige kuulsam esimene kord, kui kliimamuutus oli ka kohe ulmekirjanduses näha või mõjutas reaalselt ulmekirjandust, ongi ju üks sellised noh, nii-öelda esimesi märgilisi ulmetekste üleüldse. Ehk siis teadu pärast aprillist 1815 hakkas seal kusagil mingi Indoneesia saare peal, Sulawesi saar vist, hakkas purskama Tambora vulkaan, mis on üks nii-öelda kirjavandud ajaloo, üks kõige jõhkramaid ja suuremaid vulkaanipurskeid, milles siis hukkus seal kusagil lähiümbruses kohe 100,000 inimest või rohkem, et ma kes neid luges seal džunglist ollal nii korralikult. Aga et see on siis selle poolest kuulus vulkaan, et see vulkaan siis põhjustas sellise nähtuse nagu aasta ilma suveta. 1816 oli teadu pärast siis selline ajaloos selline aasta ilma suveta, kui tuli siis umbes aasta pärast seda purset, kui kogu see vulkaanituhk oli üle planeedi ühtlaselt atmosfääri laiali jagunenud ja siis see tekitaski sellise täieliku sellise külmashoki, ehk siis et ka siin kusagil noh, Euroopas muidu soojadel aladel, aga ka Põhja-Ameerikas ja meil siin, noh, keset suve kusagil juulikuus 1816 sadas lund, noh, kõik viljasaagid täielikult ikaldusid, tulid näljahädad, see kõik sellega kaasa käib inimsöömini ja nagu ikka sellistel puhkudel. Ehk et oli selline väga, väga hirmus külm suvi, külm aastal 1816. Ja noh, nagu jällegi kõik ulmefännid kindlasti teavad, siis 1816 just suveks niimoodi üürisid või rentisid Lord Byron, abielu paar Shelleyd ja ka John Polidori, nende sõber, rentisid Genfi järve ääres Villa Diodati nimelise sellise häärberi, kus nad siis selle hästi külmal ja sellise hästi
kus ma ütlen, sellisel hukatuslikuna näival suvel, siis koos istusid ja õudusjutte välja mõtlesid. Siis Polidori kirjutas oma kuulsa jutu Vampiir seal ja siis seal sai algusega Mary Shelley Frankensteini algidee sündis siis sellel süngel suvel, selles häärberis. Et noh, et ja tegelikult on ka, kes on siis, noh, kellel on see Frankensteini lugemise kogemus veel noh, enam-vähem meeles, et ka selles Frankensteinis on sellist üsna palju sellist külmust või seda sellist, noh, mitte ainult seal Arktikas, kus romaani alguses see ekspeditsioonilaev sõidab, aga üldse ka kogu see raamat sellest õhkub sellist jahedat ja külma ja sellist nagu hukatuslikkust. Aga noh, tegelikult, kui nüüd natuke tegelikult ulmest tagasi minna, siis loomulikult ütleme sellised kliimamuutuse nähtused või kliimakataklüsmid on ulmekirjandust mõjutanud loomulikult palju varem. Et noh, kõik need lood, eks ole, olgu ta siis piibli lugu üleujutusest ja Noa laevast või olgu ta see Kreeka mitoloogia Deukalioni lugu või Gilgameshi eeposes olev motiiv või ka India nendes lugudes, mille nime ma ei tea, aga mingid šaadid nad on. Ma ei tea, mis Upanishadid või asjad, et noh, igal pool on see veeuputuse motiiv ju sees, et järelikult on kunagi seal mingil sellel ajal, kui see niimoodi inimliik hakkas nagu asju mõtlema ja jälgima ja vaatama, on toimunud mingi väga suur selline kliima-event või selline kliimasündmus, mis on neid sivilisatsiooni nagu algaegadel seda esimesi jututatud lugusid üsna palju mõjutanud. Ehk et noh, tegelikult läheb see sinna kaugele tagasi. Aga jah, sellel moodsal kombel tekistasid ikka nagu kõik need ulme asjad kusagil 19. sajandil hakkasid need sellised kliimateemad sagedamini ulmes kajastuma. Et noh, jällegi siin üks kuulsamaid, küll mitte eesti keeles olemas olevaid näiteid on ühe inglise kirjaniku Richard Jefferiesi kusagil seal 1870. aastal ilmunud romaan Pärast Londonit, kus jällegi noh, seda katastroofi otseselt ei täpsustata, aga see ongi siis selline esimene selline kuulsam lugu, kus siis London on selline soine ja kergelt nagu selline džungellik ja üleujutatud ja noh, sivilisatsioon on siis langenud tagasi sellisesse keskaja naturaalmajanduse tasemele. Aga noh, et eks sellised kliimamotiive leiab igalt poolt ole, eks sellest leiab nii Sülverni raamatust, noh, näiteks eks ole ka ju Herbert Wellsil, no võtame kas või selle sama kõige kuulsama ajamasina, mis läheb nii kaugele tulevikku, et see tulevik on selline üsna noh, seal selline üsna nagu ära kuivanud või selline nagu kergelt nagu kõrbelik, mida küll noh, jällegi võib-olla see rohkem tuleb silme, et sellest kuulsast George Pally 60. aasta filmist ajamasin, kus siis see kaugtulevik on selline üsna nagu selline kuuma poole läinud. Aga samamoodi on ka näiteks ju selles kogumikus nüüd eesti keeles teist korda ilmuv prantsuse ulmeklassiku Roni Vanema lühiromaan Maahukk, samamoodi hästi kaugest tulevikust, kus planeet on siis samamoodi planeedi selline kogu see geoloogiline pilt ja kogu selline on väga muutunud. Eks huvilised loevad siit ise. Seda tuli nagu ulmesse kohe. Ta kunagi ei ole seal nagu väga kesksel kohal olnud, ta on alati kuidagi nagu see ulmetekstides selline noh, nagu annab seda fooni või annab seda maailma, aga see kliima ei ole selline põhiteema. Küll, eks ole, kui me jõuame selles minu järgmise lemmikperioodi ehk Ameerika pulpulme kahe maailmasõja vahel nendes ajakirjades Amazing ja Astounding ja mis seal kõik järjest tulid, Wonder Stories, et seal tegelikult on ju tohutu hulk selliseid lühijutte, lühiromaane, mis neis ajakirjades ilmusid ja mis sinna ka igaväseks jäid, et mida keegi ei ole hiljem kunagi taas avaldanud ja need autornimed ei vääri mainimist, keegi ei tea neid enamasti. Et noh, üks säärane lugu on, eks ole eesti keeles olemas, üks kuulus Amazingu esimesest aastast 26 aastal Peyton Wertenbakeri Jäätulek, mis on ka kunagi 96 horisondi jutu lisas ilmunud, kollastel külgedel, kui see horisondi keskel oli, et no, mis räägib ka kaugest tulevikust, kus on siis selline jäätulevik. Et noh, eks need kliimalood nagu lähevadki enamasti kahte suunda, eks ole, et kas on tulevik, kas on siis see kliima nii-öelda muutunud hästi kõrbeliseks ja selliseks kuivaks, või siis noh, kolme, või siis on siin noh, tulnud selline hästi peale uus drastiline jääaeg, või siis kolmas on jah, siis selline üleujutuste ja sellise troopilise džungelliku maailma visioonid. Aga et jah, need lugusid seal pulpajastul on tõesti väga palju ja seal on, noh, nende fantaasialend on täiesti pöörane, kuidas seal see maa kliima siis vastavalt muutub, kas siis palju kuumemaks või palju jäisemaks, siis sõltuvalt sellest, kas siis seal tuleb mingi planetoid, mis umbes põrkub maaga ja haarab atmosfääri kaasa ja viib selle minema või siis jahtub kuidagi päike ära ja tuleb välja, et see päike oli ka hoopis mingisugune planeet, mis lihtsalt vahepeal on hästi kuum ja siis läheb hästi külmaks ja
Ja noh, säärases vaimus neid nagu hästi pöörasid ulmeideid, kes tahab, leiab sellest 30. Ameerika pulpulmest nagu jõhkralt palju. Aga jällegi need autorid, keegi täna pole ei tea neid, ja ka noh, muidugi need kõik moodsaja inimesed, kes siis moodsaja ulmekirjanikud eriti läänes, kes siis kõik tänapäeval mõtlevad välja igast asju ja kirjutavad neist, et neil pole õrna aimuga, et kõik see on juba ära tehtud, kuna lihtsalt seda 30. pulpi ei ole nagu populaarne meenutada, sest et see on lihtsalt niivõrd nagu kehvasti kirjutatud puht sellise kirjatehniliselt või nagu karakteri loogika poolest, et need on sellised põnevad seiklusload, mis siis pakuvad välja mingi täiesti hullumeelselt pöörase sellised oma aja sellise teadusliku ulmeidee ja siis sellega mängitakse. Noh, jällegi üks ka meil nüüd siin just hiljuti ilmunud selliseid kuulsaid tekste, kus siis see kliima tuleb nagu mängu, on selle sama pulpajastu vast kõige rohkem väärt autor Stanley Weinbaum, kellelt nüüd siis selles Jürka ja Joeli kogumikus läbi valu ja vaeva ilmus ja sinu vist tõlkes see kliima juht Shifting Seas, muidu see eesti keeles oli, ma ei mäleta. No võt just, et no see on ka üks selline lugu, kus tuuakse see kliima teema jällegi sellised nagu üsna keskelt ulmesse, umbes 34. või 6. aastal ta vist ilmus. Et noh, nagu säärast on seal palju. Nüüd nagu järgmine suurem laine, kus see kliima nagu tuleb teemaks, on siis 1950. Ja see ongi siis, noh, see jällegi selline, valdavalt siis on see Britannias, ehk siis see hubane katastroof, mis algab seal John Windhamiga, et noh, tal on jällegi erinevaid selline katastroofisenaariumeid, aga mõnes siis, eks ole, on ka jällegi nagu planeet kõvasti muutunud, aga noh, veelgi paremini tuleb see välja Windhami kaasaegse ja noh, tema ajal mitte vähem menuka kirjaniku John Christopheri raamatuis, kus siis on ka, üks on siis vist mingi talve pealkirjaga, praegu peast ei mäleta, aga kus siis on ka jälle maa nagu tulevikus selliseks täielikuks talvemaailmaks muutunud ja jäämaailmaks, teises on jälle mingi kõrbeline maailm. Noh, sellele 60-tel järgnes siis selline uuelaine klassik nagu J.J. Ballard ja temal on jällegi ka nagu iga sellise teemakohtad olemas siis tal raamat Uppunud maailmad, Drowned Worlds, kus on siis London jälle üleujutud ja muutunud selliseks soiseks džungliks. Seal väga palju ei toimu, aga see romaan on sellepärast hästi vinge, et seal on sellised meeletult lummavad kirjeldused sellest tuleviku loodusest ja sellest nagu bioloogilisest elukeskkonnast. Ja, aga noh, Ballardil on ka jällegi samamoodi selliseks kõrbeliseks muutunud, ja tal on selline tetraloogia, kus on nagu eri suundades nagu selline katastroofi maailmalt, kus on läbi tule kõik hävinud, kus on siis läbi mingi külmuse või jää hävinud, kus on läbi vee hävinud, et seal on nagu sellised hävingu senaariume erinevaid. Ja noh, sealt 60-st võime kas või meenutada eesti keeles olemas olevat Kobo Aabe neljas jääaeg, mis ka nagu serva pidi natukene puutub teemasse. Aga jah, et üldiselt seal nagu 60-te tulebki väga palju ka seda jääliini, et seal ma leidsin korraga, ütleme kolmelt selliselt kuulsalt kirjanikult nagu Silverberg, Moorcock ja Michael Coney, tema natuke vähem kuulus, et nad kõik on kirjutanud tollal mingi sellise uue jääaja romaani, kus ongi jälle planeeti mingi 4-500 või 1000 aasta pärast siis tabanud selline uus geoloogiline jääaeg lihtsalt. Ja siis kuidas seal hakkama saada, et aga noh, kuidagi näib, et jää oli siis nagu populaarne, ma ei tea, kas olid väga palavad või just väga külmad suved talved tollal. Noh, ta mingil määral kindlasti, jah, noh, kuna 45 hakkas kogu see tuuma sõja katastroofi oht ja just see tuumatalve oht hakkas pihta. Ja. No teaduslikumalt jah, kui seda Benford käsitles ja... Jah, aga ongi, et seda... Tõsi ongi, et kui tegelikult see pomm ära oli 45, et ega pärast seda ei olnud veel väga selget visiooni, et noh, kuidas ta mõjub, kui tuleks selline täielik tuumasõda, et kas siis läheb soojaks või külmaks, et see oli tegelikult tollal nagu väga hägune arusaamine, et mis siis nagu juhtuma hakkab, et sellel alles hiljem jõuti ja selle tuumatalveni, et see on see õige. Ja noh, veel seal ütleme üks teema, mis on selle kogu selle kliimateema, selline alamteema, on siis selline asi nagu ilmastiku kontroll, miks siis weather control, ja see läks ka nagu 60-tel väga popiks. Et, aga siin on nagu kaks erinevat suunda täiesti, et seda ühest küljest on väga palju käsitlenud tol perioodil sellised noh, täiesti meile tundmatud nimed, kes ei olegi nagu žanriulme autorid, vaid on pigem nagu tavakirjanikud, kes lihtsalt siis teevad mingid draamatud, kus siis nagu juhtumisi või taustal on ka tulevikus siis inimkond saavutanud ilmastiku üle kontrolli.
ja siis seda mingit tehnoloogiliste meetoditega nagu hoiab nii, nagu ta ise tahab. Aga teistpidi oli ka tolal just ajakirjas Analog, mille kaanepildi me oleme siia enam vähem siis nagu pastissina kopeerinud või noh, teinud Eesti versiooni sellest. Et 60-tel oli ka seal väga, väga popid sellised ilmastikukontrolli lood. No, see oli väga selline insenertehniline ajakiri ja see ilmus väga palju siis sellised lugusid, kuidas just seda ilmastikukontrolli püüti nagu ära kirjeldada või kuidas see teoks saab. Aga noh, tegelikult on seda alati väga ülehinnatud, sest et noh, me tänapäeval alles evime väga, väga vähest aimu, kuidas seda praktiliselt teha, et noh, praegu see piirdubki umbes sellega, eks ole, et Putin laseb oma praadideel, eks ole, vihmapilved lennukitega laiali ajada ja siis nüüd oli siin mõne aastast oli mingi uudis kusagil lehes, kuidas siis seal Hiina ja India oma vahelise sellise pingestumise, mitte lõdvenduse, vaid pingestumise raames seal kusagil oma piirialadel püüavad seal kas mingid jõgesid teistpoodi pöörata, et oleks nagu sõjakorral vaenlased vastasel siis nagu raskem või püüavad nagu kuidagi ka niimoodi teha kergelt ilmastiku kontrolli mingisuguseid sellised algeid, et kuidas nagu omavahelis rivaliteedis seal nagu saavutada paremat positsiooni. Ehk et nagu tegelikult ja see ilmastiku kontroll on ikka noh, meil väga lapsekingades, et ennem tuleks nagu täiel määral aru saada, eks ole sellest, et miks mingi ilmastiku nähtus kuidas on ja siis saab hakata selle kontrolli peale mõtlema. Aga et jah, kui me nüüd jõuame rohkem sinna, kus on see kogu see teema nagu tänapäevane vaade, ehk siis, et on olemas kliimamuutus ja noh, valdavalt tänapäeval leitakse, et see on noh, üldiselt hetkel on ta inimtekkelise põhjusega ja et tõenäoliselt see, eks ole, siis tähendab mingi aja jooksul meile üha kasvavad ookeani mere pinda ja et see vast tuleb nagu eriti sellisel ilmekal kombel esimest korda Kanada ulmekirjaniku George Turner ja mingis 87. aasta vist romaanis Meri ja suvi, mis on ka uppunud tornid pealkirjal Ameerikas ilmunud, vist eks siis Sea and Summer, kus siis nagu esimest korda ongi just selline, et inimeste tekitatud põhjustel on siis noh, hakkandki sulama need. No see, et sulavad üles need pooluste jäämütsid, see on olnud sealt pulpääsust peale juba veel varemgi. Aga just see, et see on nagu reaalselt inimeste põhjustatud ja et siis sellest tuleb igal pool rannikualadel suurlinnade suured üleujutused, et see ongi nagu esimest korda seal romaanis suurelt, kus siis nagu kõik need suured Austraalia rannikulinnade pilvelõhkujad on kõik juba muutunud siis sellisteks nagu tornideks meres. Et see visioon, mis on tänapäeval väga pop, umbes kuni välja Kim Stanley Robinsonini, et see on alguses saanud kusagil sealt kandist. Ja noh, jällegi nagu see edasine kliimaulme on nagu väga, väga raskesti hoomatav, et siin on jällegi need autorid väga palju, umbes on, noh, võtame üks Brian Aldissi Helikoonia sari, mis räägib hoopis nagu planeedist, mis on kusagil kaugel mujal, aga see planeet on jällegi sellise hästi nagu, et see on väga nagu noh, niimoodi klimaatilis, geoloogiliselt nagu uuritud. Et Aldissil on see paks tetraloogia, ühes köites mingi 1500 lehekülge peeniksis kirjas neli paksu romaani, mis siis nagu käsitlebki seda planeedi nagu erinevaid perioode, et kevad, suvi, sügis, talm, mis on seal nagu hästi pikad, mis kestavad seal mitu sada aastat ja kuidas siis selle jooksul tegelikult see liik peaaegu nagu hävib, see on see tulluk liik, kes seal elab ja kuidas ta siis seal iga selle aasta ja lõpus pärast igat seda tsüklit siis jälle tekib enam-vähem sellisest noh, meie mõttes primaatide tasandist jälle hakkab arenema ja kuidas ta siis selle tsükli lõpuks tänu sellele konkreetse planeedi, eks ole, kliimaoludele jälle täielikult kokku variseb ja siis kuidas selle uuesti tekib, et selline, noh, pole küll maaga seotud, aga põhimõtteliselt väga põhjalikult uuritud just seda kliimamõju üks ühele planeedile või ühele elukeskkonnale. Ja noh, eks tänapäeval oleks kõige kuulsam sellise kliimaulme autor on Kim Stanley Robinson Ameerikas, kes on kirjutanud sellest palju raamatuid. Need on enamasti kõik hästi saepurused ja igavad. Et noh, tal on küll seal sellised olulisi mõtteid, aga sellise nagu noh, jutukirjanikuna pole ta suurem asi või sellise nagu narratiivi vestjana ei ole ta nagu väga põnev. Et noh, seal on erandeid ja vist varsti siin saame kunagi eesti keeles ühe Robinsoni romaani. Ja ma mis selle pealkirja oli, mida sina teed? See Minister for the Future tuleviku ministeerium. Just. Vot, aga noh, selline on hästi lükkine kokkuvõte, et ehk ma kunagi veel kirjutan mingi pikema artikli sellest ka, kus ma kõik need pulpautorid, keda keegi ei tea, ka üles loetlen. Aga jõuame nüüd tasapisi siia selle numbrini tagasi Eestisse. Ehk siis, et kui ma kunagi, nüüd vist juba 3 aastast tulin selle mõtte peale, et teeks siis sellise kliimatäheaja. Et no meil on ka varem olnud eri numbrid, küll Veenuse teemalisi ja noh, siin on eri kirjastused veel andnud välja viimast aastat sellised nagu mingid teemaantoloogeid, kus palutakse autoritel konkreetsel teemal kirjutada jutte.
Ja noh, selles samas siis nagu laines tuli ka mulle idee, et peaks tegema sellise kliimateemalise numbri, kuna noh, miks ma selle mõtte välja käisin, ei olnud mitte sellepärast, et ma arvaksin, et me peame nagu tingimata käima ühte jalga nüüd sellise kogu muu maailma, siis kes tahab öelda kliimahüsteeriaga või kes tahab vastupidiselt öelda, mida iganes, eks ole. Mõte oli pigem see, et muu meelest lihtsalt on see nagu hästi põnev ja ulmes nagu väga palju võimaldav teema, et siin saab luua sellised väga suuri visioone, küll sellised insenertehnilisi, kus on pandud mingisugused linnade ette ehitatud mingisugused meeletult suured kaitsevallid või noh, jumal teab mida, laske ainult fantaasial lennata, eks ole, või ehitatud suured kuplid kõik, eks ole, linnade elukeskkonna peale, mis on kõiks väga levinud motiiv, sest ilmastiku kontrollist on alati kui kupli lahendus, see on ka juba sealt pulpajastus saadikus, enamik igas teises ajakirja numbris oli jälle mingisugune illustratsioon kui mingisugusest linnast sellise suure kupli all. Et olgu ta kas vee all või olgu ta kusagil Jupiteri kuude peal või olgu ta siis maa peal, aga see kuplimotiiv on ka seal 30. pulpulmest jällegi. Et noh, minu mõtteliselt oli see, et ma oma arust pakun välja Eesti autoritel sellise hästi laheda idee, kus saab nagu mängida palju ja kus saab luua põnevaid ulmelisi skeeme. Esmalt siis hõikasin selle idee välja sügisel, vist oli siis 21 aasta sügisel äkki, 20 ei mäletagi enam. Noh, ja praktiselt ei tulnud lugusid. Seal oli mingi pool aastat aega, vist neid kirjutada, andsin sellise pika tähtaja ja igal pool reklaamisin seda, aga millegi pärast siis nagu Eesti autorid seda õngekonksu ei märganud või siis ei olnud see nende jaoks nii sätendav ja põnev, kui kala jaoks vees üldiselt on. Ja no siis tegin juba sellise suunatud pakkumise, umbes siis 10 või paari 10 autorile, eks ole, kellega on varem koostööd olnud või kelle tekstid mulle üldiselt on meeldinud. Ja siis juba noh, tuli enam-vähem sain kokku selle, mida ma enam-vähem soovisin. Mitte ka veel päris selle sisukorra täpselt, kuna need lood on ka hiljem natuke muutunud, aga umbes sain kokku oma arust sellised head lood. Ja siis juhtus see, et hakkasime siis seda kultuurkapitali esitama seda taotlust ja siis üsna erand korras pidime tegema seda 4 korda järjest. Tavaliselt ikka hakkas esimesel, teisel või edapärast 3. korral selle toetuse, aga seekord läks nagu 4 ringi tuli teha, viskvitasime pausi vahel igaks juhuks mingi ühe ringi või niimoodi ühe kvartali. Aga üldiselt nagu kogu see meie nimekiri või see käsikiri ei muutunud. Eks me järjekindlasti seda sama käsikirja kogu aeg esitasime, et noh, me olime veendunud, et see väärib raha saamist ja 4. korral nõustus sellega kultuurkapitali kirjanduse sihtkapital. Ja lihtsalt see võttis nagu jällegi pani nagu selle köite ilmumisele sellise enam noh, ligi 1,5-aastase põntsu, et see nagu selle aja nagu venis. Aga jah, et siis kui ma selle välja õikasin, juba siis hakkas natuke pihta ka mingi selline ving, et noh, et kas siis, et sulbi tahab jälle teha mingit siukest noh, käiagi ühte jalga selliste lääne progressiividega ja teha mingit sellist kliimahädaldamise numbrit. Noh, tegelikult ei ole üldse niimoodi, et enne kui ma kutsun nüüd siia Eesti autorit sel kliimateemal natuke vestlema, ma loen ette ühe lõigu, ühe oma lemmikkirjaniku Robert Silverbergi ühe jutu sissejuhatusest, kus ta kirjeldab nagu oma vaadet sellele kliimaasjandusele ja üldse sellele, kuidas sellega on. Ja noh, ma arvan üpris samamoodi. Ma püüan nüüd lugeda aeglaselt, et see oleks selge ja jääks lindi peale. See on siis tema enda kliimateemalise jutu, siis selline sissejuhatus. Tänapäeval valitsev ja hüsteeriaga piirnev erutus planeedi päästmise nimel ei ole tegelikult midagi uut. Looduskaitse liikumise juured ulatuvad tagasi 19. sajandisse. Värskete uskupööranute ind võib panna meid uskuma, et ökoloogilist teadlikust ei eksisteerinud, ütleme, enne 82. aastat või midagi säärast. Kuid tõsiasi on, et nende kasutatud retoorikas pole midagi uut. Seda tarvitsid juba omal ajal Theodore Roosevelt ja Gifford Pinchot, ammu enne seda, kui tänapäevaste looduskaitsjate vanavanemad siia ilma sündisid. Muidugi ei toeta ka mina sekvoja metsade toalettpaberiks töötlemist või rahvusparkide muutmist kiirteede üleminekuteks ja liiklussõlmedeks ja ma leian, et globaalne soojenemine on loomulikult väga tõsine probleem. Aga mul on kaasa sündinud vastumeelsus hüsteeria, retoorika ja hüsteerilise retoorika suhtes. Nii et ma ei tunne poolehoidu tänapäevaste ökoterroristide liikumiste suhtes, kes paistavad nõudvat kohest tagasipöördumist homerose eelsesse pastoraalsesse idülli. Ja ma kõnelen loomulikult eufemistlikult. Ja kuigi ma lahkusin Sierra klubist protestiks nende äärmuslike vaadete vastu juba aastaid tagasi, eelistan ma mõistagi looduse ilu linnasaastele ja olen seda aastate jooksul ka demonstreerinud toetades organisatsioone, mis muu meeles suudavad säilitada tasakaalu, vajaduse vahel kaitsta meie keskkonda ja toimetada kaasaegses tihastatud ühiskonnas. Planeet puhastab ennast ise.
Maailm on suur ja kindel koht, mis suudab enda eest ise hoolitseda. Meie tühise laastamistöö nullivad globaalse ökoloogia loomulikud mõjud aja jooksul lihtsalt ära. Inimesed, kes käivad ringi ja kuulutavad, et planeet on hädaohus, ei tea, mida nad räägivad. Planeet säilib suurepärases vormis, arvestades, et sel on küllaldaselt aega meist maha jäävad segadust korrastada. Me ise oleme oma pillava eluvisi tõttu end hädaohtu seadnud. Vagatse vägisemine planeedi päästmisest varjutab tegelike teemasid ning viib fookuse looduskaitsjate tegelikelt eesmärkidelt. Planeet ei hooli sellest, kas keskmine globaalne temperatuur tõuseb 5 või 6 kraadi ning kas kõik madalal asuvad linnad üle ujutatakse. Aga meie hoolime. Planeedile ei lähe ka üldse korda, kui meie välja sureme. See poleks esimene kord, kui mõni liik oleks siin jabural põhjusel ennast hävitanud. Vihmametsad tekivad paari miljoni aastaga uuesti, isegi kui me järgmisel kuul kõik viimase kui võrse hävitame. Hülgelaadsed olendid arenevad uuesti, isegi kui me nende terve praeguse populatsiooni nahkmantliteks muudame. Kui me peame meeles pidama asjaolu, et kui me oma enda käitumist ei muuda, siis me muudame maailma ise enda jaoks elamiskõlbmatuks. Kui päästke planeeti jutlustajad lõpetaksid juttu planeedi päästmisest ja keskenduksid meie planeedi hetkel domineerivate asukate päästmisele, oleksid meil märksa paremad šansid olla ka 50 000 aasta pärast selle taevakeha domineerivad asukad. Eks siis, no mida siin Silverberg lihtsalt hästi targa inimesena rõhutab, on see, et väga palju toimub sellist möödarääkimist ja sellist, noh, kaotatakse fookus ära tegelikult terminit, põhjustelt ja terminitelt. Ja siin on see oht, et kui me hakkame rääkima mingites nagu libaterminites või mingites eufemistliku jama, et siis suust välja jääme, et siis lihtsalt hägustub ära see, mida peaks tegelikult tegema. Ja siis kaob ära see õige siht, eks siis selline, no, selline noorena väga vasakliberaalse, aga nüüd torisevaks liberaaliks muutunud vanamehe selline vaade on ka suhteliselt minu vaade sellel asjal. Ehk et kui ma selle numbri nagu idee välja käisin ja need jutte kokku kogusin, ei olnud minu eesmärk, nagu ma juba ütlesin sellise, saada mingi selline kliimahüsteeria number. Ega siis ka loomulikult teistpidi nende suurte füüsikute ja kosmoloogide lainesse minna, kes siis umbes väidavad, et mis kliimasoojenemine, et me siin pikas plaanis läheneme järgmisele jääajale. Noh, muidugi läheneme, aga millal see kätte jõuab väga pikka aja pärast. Nii. Aga nüüd ma kutsuksingi siia siis need selle numbri autorid, mida ma loendasin siin kokku 5, nii et üks peaks tooliga tulema. Aga tulge siis palun siia ette ja ma küsin teie käest mõned küsimused. Siis sa võid tulla niisama. Et siin ongi nüüd koos selline, noh, umbes pooled sellele raamatu autorist, aga see, mis jällegi väga erinev valik, et ongi, et nagu ma kirjutasin, et see raamatu lood tulid kokku üsna eri aegadel, eks ole, et noh, vist äkki mõni isegi saatis juba selle esimese küsimislaine ajal, siis teised selle nii-öelda otsepostituste laine ajal ja siis mõnda ma alles kiusasin kuni siin selle aasta alguseni, et ta nõustuks lugu tegema. Aga lõpuks siis jäin peale ja lugu tuli. Igatahes, nagu ma ütlesin, on mu mõelest kokku tulnud päris hea number. Noh, loomulikult te keegi ei ole siin veel neid teiste jutte eriti lugenud. Ja noh, ma ütlengi alustuseks, et noh, kui ma hakkasin vaimusilmas nägema, et milline see number tulla võiks, et sellised hästi suured hooksad visioonid, kuidas kas kõik kogu elu on kuplite all või kuidas jällegi mingid suurte taevakehade liigutamistega käivad suured sellised protsessid, et noh, minu selliseks esmaseks pettumuseks eriti ei tulnud sellised lugusid. Et kõige nende eri lainetel, kes siis eri aegadel nagu selle projektiga liitusid, et eri lainetel tuli tegelikult üsna sellised samalaadsid lugusid. Et no natuke selliseid kammerlikke või selliseid tardunud, selliseid, noh, mingid väiksid pildikesi, sellisest küll hästi kaugest ja tundmatuseni võib-olla muutunud maailmast või ka lähimast tulevikust. Aga ometigi selliseid, noh, mitte säärast nagu meeletu suurt ulmetulevärki ideede poolest ega mitte ka sellised võib-olla väga actioni rohkeid seiklusjutte. Seda ma ka ekstra palusin, et, noh, et keskendugem võib-olla seekord rohkem sellele ideele, mitte sellele, et teha selline lühiromaani mõõtu action, noh, mida siin mõned autorid on varem nende teemanumbrite all teinud. Nii, ja nüüd nagu küsiksingi siis teie käest, et noh, esmalt isegi seda, et kuidas see teema üldse teie jaoks nagu on, et kas ta on teie jaoks oluline, et noh, et ja kuidas siis selle minu palvele kliimateemal kirjutada, kuidas
kuidas see oli, kas see tuli kergelt või tuli ennast nagu kuidagi sundida sellises harjumatusse teemasse ja keskkonda süvenema, sest et noh, ma toon lihtsalt selle näite, et ka üks meie armastatud ulmekirjanik Heinrich Weinberg, noh, teda ma ka soovisin siia autorite hulke, ta proovis kahe erineva siis selle ringi ajal kaastööd teha, aga kummalgi korral, noh, tuli välja üsna kena töötav lugu, aga see kliima oli seal kuidagi nii noh, juurde poogitud või külge kleebitud ja väga taustal kaugel, et need ei sobinud lihtsalt. Ja kui ma nüüd Estkonil tema käest ka natuke uurisin põhjalikumalt, siis Weinberg ütleski, et tema jaoks see teema on kuidagi kole klišee, et tal ei ole see teema huvitav. Et see teema on nii ära leiritatud klišee, et lihtsalt sellest ei taha nagu, sellest ei tipu hea tulmet tulema. Nii, eks nagu selles valguses. Ma ei tea, hakkamegi siis sealt otsast pihta, et Mikael... Need enne, kui sa mainis, et igast seinid nagu müürid ja kuplid, siis ma ei tea, et niimoodi teid teha. Nagu mul on see vähegi, siis nüüd kui ma hakkan mõtlema, et saa päris hea mõte. Kus olid siis, kui sa seda mõtet välja pakkusin? Aga jah, minu pool oli nagu see, et ega ma väga ütleme, kliimateemast nagu üldiselt teaduslikult ei tea väga palju. Et, no, mingid alusteadmised on, aga selleks, et kirjutada nagu lugu, mis toimiks oma enda maailmas või siis päris maailmas, nagu see võiks tuleks olla, selle jaoks nagu piisavalt teadmisi on, siis ma millegi esimese asjana hästi palju googeldasin ja lugesin artikleid ja vaatasin igasuguseid harivaid videoid. Ja minu nagu põhimõte selle teema oli nagu see, et ühelt poolt see on muidugi hästi suur teema, aga teiselt poolt mina võivad tunda inimesed, kes on selles situatsioonis ja mida nad tegelikult võivad tunda, milline on see nagu maailm läbi nende. Ja siis ma keskendusingi nagu sellele juttu kirjutamise ajal, nagu siis see nagu tildike. Ja minu jaoks nagu oli see teema selles mõttes nagu võibolla isiklikum selles mõttes, et sa mõtledki läbi nagu tegelaste, mitte niivõrd läbi suure nagu suure teema, mis on selline, ütleme, ma ei tea, suure ooperis laadse jutustuse. Mm-hmm. Okei, okay. Jaagup Makra. No minu jaoks see kogumiku teema ei olnud võib-olla väga, väga meeldiv ja väga hea. See on võib-olla, esiteks on see päris lai teema ja teiseks sa keelasid siukse, mulle sobiva siukse action vlogi juhtumas ära. Nii et ma pidin oma mugavustsoonist välja astuma ja midagi valmis kirjutama. Aga mis ma siis lõpuks tegin, oli see, et noh, ma see lugu oli osalt nagu tegin ise endale, nagu püüsin selgeks teha, et mis moodi võiks siis kliimamuutuse käes vajale maailm välja teha, olen siis 100 aasta pärast või mis mõttes loos oli, ma ei mäleta. Et noh, siis ütleme, milline võiks siis kliimamuutuse üle maailm olla, ütleme sellise keskmiselt pessimistliku nägemuse kohaselt. Ma ei tea, kas 3 aastaga need nägemused on üldiselt muutunud paremaks või halvemaks, aga tolle on mul umbes niimoodi tundus, et kui asjad ikka väga kõik lähevad, siis meie kants siin Euroopas võiks olla 100 aastaga tundus selline. Ja noh, siis ma... Kui sa kutsid, et Weinberg nagu kleepis oma loosse selle kliimateema meiega juurde, minu on väga vastupidi, et mul see lugu on võib-olla selle kliimateemal võib-olla lisaks vandunud, et see kliima on nagu mõne jaoks nagu keskne või niimoodi ma seda lahti sõnastan enda jaoks. Ja noh, siseks kliimale ma ka natuke purutasin nagu teist suurt probleemi tänapäeval, et mis on siis nii-öelda siis majanduslik ebavõrdsus, superrikkad ja selle tendentsi süvenemine, ehk siis seda on ka selles loos natuke sees. Ja siis selline lugu mulle lõpuks tuli. Mm-hmm. Nii, Veiko Veljels. Kui sa küsid, et kas raske või kerge, siis kõige raskem ei olnud, kuna lugu on ju sees. Et siis mina olen üsna kehva tellimise peale kirjutaja ja pahatihti juhtub see, et ma ei saa lugu valmis. Mis juhtus näiteks Kreutzwaldi teemalise antoloogiaga, mida Indrek tegi ja ma ei saanud seda lihtsalt tähtajaks valmis. Kuna siin on lugu sees, siis järelikult kõige keerulisem ei olnud, sai tehtud. Nüüd
Ja ma hakkasin, võtsin lähtekohaks selle, et ma ka võib-olla mõned isegi erandlikult siis tegelesin sellega, mis meil siin toimub, mitte ma ei tea kus ja kaugel ja võib-olla ei tea kus veel. Võtsin ikka päris kodu juurest, ehk siis see, millega lugu algab, kus peategelene silmad lahti lööb, see koht on minu kodust umbes 2-3 kilometrit reaalselt. Ja esimene tõuge vist, ma võin nüüd eksida, aga ma arvan, et see sai alguse sellest, et minu mälu järgi jääaja keskuses oli vist miskisugune selline simulatsioon, et kui veetase hakkab tõusma, et siis sa saad vaadata, nagu mis seal Eestimaa peal juhtuma hakkab, et noh, kui ta tõuseb nii palju, et mis siis veest väljas on ja kui ta tõuseb nii palju, mis siis veest väljas on. Ja noh, kuna ma elan seal vooremal voore peal, eks ole, siis ilmselgelt teatud veetaseme juures ma loodan, et ma jään vee peale. Ja siis see sai nagu lähtekohaks võetud. Nii et jah, see peategelane, kes seal praegu on selle koha nimi, siis Kalevipoja Istev, mis see koht seal on. Et need ülejäänud kohad, mida ta seal loetleb, et noh, need peaks isegi nagu ilmakaarte järgi enam vähem õiges kandis olema sealt, mis vee peale jäävad Kurema ja Koimula need voored. Et sealt hakkasin kuskilt otsast arutama ja noh, ülejäänu siis kuidagi tuli sinna juurde vastavalt selle kirjutamise käigus, et noh, mingisugused tehnoloogia ja materjali arendused, mis praegu juba ju käivad ja teistpidi siis, noh, mis seal sotsiaalse poole peal siis juhtuda võib. Ja, et eks ta siukene siit nurgast ja sealt nurgast ja natuke üritsin seda reaalust või ütleme seda tehnoloogia arengut seal siis ära kasutada, et mis kuhu võiks minna ja mis kuhu tagasi langeb. Ja nii ta tuli. Mm-hmm. Okei, okay. Indrek Harglam. Ja sellega vist nii palju kui ma annetan, see peaks olema vist mingi siuke lugu, mida ma hästi asja just kirjutasin ja juba ta ilmub, et see on nagu ajakirjandus juba, et see näeb ka nagu rohkem ajakirja moodi välja, et selline, mis, millal mai kuus sai see valmis, jah. Et siukse kiire kirjutamist sükliga, et tähendab, ei jah, sa kirjutasid alguses, see oli ikka päris ammu sellest kliimamuutusest ja siis mul tuli esimene asi, mis tuli pähe, oli see Michael Crichtoni mingi romaan. State of Fear. State of Fear, jah, see mis ilmus juba ligi mingi paarkümmend aastat tagasi ja see vist oli nagu üldse esimene asi, mis ma nagu lugesin ja seal ta kirjeldab ka seda, et see nii-öelda see climate change, et see lihtsalt on mingi hüsteeria ja business ja pekstakse mingit hirmu ja paanikat üles ja keegi alati selle pealt kuskil teenib. Et noh, see nagu enam vähem määrab ka selle minu aru saamise sellest ära, et kliima maakeral on kogu aeg muutunud, muutub edaspidi, kuidas ta muutub, seda me täpselt ei suuda prognoosida ja kas me ellu jääme selles, seda me ka ei tea. Et noh, kui ta ei oleks muutunud, siis Eestis ei oleks üldse mingit elu. Et kui siin ei oleks kunagi olnud palju soojem kui praegu on, siis ei oleks siia kanti Põhja-Euroopasse keegi elama üldse saanud tulla pärast seda, kui jää taganes. Nii et selles mõttes ma ei usu väga, et inimtegevus seda kliimat mõjutab ja see esimene asi, mis ma mõtlesin, oligi jah, mingi selles stiilis lugu, aga ei tulnud nagu selle kandi pealt ühtegi põnevat sužeet pähe nagu. Aga siis veidi hiljem, tähendab selle minu jutu ka sarnane pidi olema üks Rein Põderi romaan, mida ma ole lugenud, eks ole. Ilmselt keegi teab seda, mis selle nimi on. Põhimõtteliselt ka, et kui see veetase on nii palju nagu Eestis kerkinud, et mis siin nagu alles jääb ja mis moodi see võiks olla, et ma ei ole seda lugenud, et kui keegi nagu seda minu jutunud loeb, siis noh, ta ei saa öelda, et see on nagu Põderi pealt maha kirjutatud, sest ma tõesti tea, milles Põder oma romaanis kirjutab, aga et see keskkond nagu olevat umbes sama. See laev äkki siis see raamat võib olla või? No võt, tänapäeval kõik saavad googeldada nii kiiresti, et
et kui päris inimene mõelda jõuab, et saavad selle kohe välja otsida. Aga jah, mingi siuke romaan pidi teil olema. Et, ma lihtsalt panin sinna kokku ja siis selle kah mingi selle flat mapi. Ma ei tea, kui adekvaatsed need on, eks ole, ja noh, mitte keegi ei tea. Et selles mõttes ongi see nagu huvitav, et sa kirjeldad nagu sellist keskkonda, mida ei ole. Ja kui keegi hakkab ütlema, et kui nii juhtub, et siis ei saa nii juhtuda, nagu sinu jutus on, et siis nagu, jah, et sellised inimesi on, eks ole, kes usutab, et ei, see ei ole usutav, et nii juhtub. Ja minu jaoks kirjandas nagu niimoodi ei tööta, et selles mõttes ta on jah nagu selle fantaasia nagu sellisel teemal, et kui juhtub niimoodi, et siis selles minu loos on niimoodi ja ta on selline küüniline jutt. Aga sellega ei olnud nagu mingit probleemi, et oli, ükskord oli, et mingit actionit või tegevust oli vist selline hoiatus. Ja, ole, et, mul üldiselt seda muret ei ole. Aga selle jutuga nagu seal kusagil teise kolmandiku peal tekkis, ma vaatsin, ai, et siin hakkab, ei. Ja siis distsiplineerisin ennast, et ei tuleks mingisugust madinat, sest no, tegevuse kirjeldamine, action, see ei ole kirjandus, no, see on reportaaž, et siin sellisest asjast on nagu väga raske midagi nagu välja võluda, aga no, ma tean, jah, mis see taust nagu meil siin on. Et see oli nüüd selle küsimus. Tundub küll, jah. Et noh, minu jaoks jah, selle teksti märksõna oli selline künism nagu, et võibolla. Nii, see ei osaks. Jah, et mis kõik teemasse, et mulle see teema sobis pigem hästi. See oli pigem lihtsamaks kirjutamise. Proosa kirjutamine ja fiktsiooni kirjutamine minu jaoks saati väljakutsed. Esiteks proosateks nõuab nagu keskendumist nii natuke pikema aja jooksul või noh, ütleme, kui näiteks soovib keeldada luuletust, siis see võib võib-olla poole tunniga hea juhu õnnestada, aga proosa enamasti võib natuke kaugema. Ja teine asi, mis ei ole mulle arvan, et on asjade välja mõtlema, mis on kivi vajalik fiktsiooni puhul, et nende kahe sellise väljakutsega see aitas mind see just teema, mis mulle sobis. Ja kui rääkida sellest teema klišeelikusest, siis võib-olla ma ütleksin, et selline, no siin võib ka rääkida peaarvu narratiivist, mis on selline dominantne kliimanarratiiv, et ütleme, noh, ma räägin eliitidest, suurtest ettevõtetest, väga võimsate riikide poliitikutest, et enamjaolt lähevad kaasa sellega, selles mõttes, et on noh, inimtekkinud kliimamuutus ja tuleb midagi ette võtta, aga nende lahendused kipuvad olema sellised, et kuidas saaks teha põhimõtteliselt sama asja edasi, aga kuidagi niimoodi rohelises kuues. No. Ja see on, ja siis on just nagu küsitav, et kas see tegelikult aitab. Et siis võib-olla selle lähemise ja mingisuguse sellise alternatiivse lähemise vastandamine ja siis selle juttu nagu lähtepunktiks. Jah, sest et noh, tegelikult, kui ma siin natukene kommenteerin neid vastuseid, et noh, ega tegelikult kogemata kuidagi või noh, ma ei tea, siis võibolla see ei olnud kogemata, võibolla pidigi nii minema, et noh, hämmastaval kombel tulid need lood üldiselt noh, üsna hästi kokku klappivad. Et need lood tulid noh, kas siis mingi üldise teema või sellise hoiaku või sellise mingi sellise tooni poolest üpis sarnased. Isegi natuke oli raske neid järjekorda panna, et noh, kuna seal oleks võinud panna ka mingi 4-5 erinevat teissugust järjekorda, kuna nad kõik, no mitte päris kõik, aga niimoodi enamik kõlavad üsna hästi kokku ja lähtuvad enamasti ka Eestist just, et siin tegelikult sellised kusagile väga kaugele ära minekuid ei ole, enamik autorid, ja seda ma vist ka selles nii-öelda tellimiskirjas ütlesin, et noh, et Eesti on väga okei, kust mõni pihta hakata, et see ei pea olema midagi kauget välismaist. Ja noh, ega ja teistpidi on ikkagi nagu autoritel siin oma käekiri selgelt näha, eks ole, selles mõttes, et noh,
et Mahkra sai ikkagi kirjutada sellest korraliku pulpi, kus ikka mingite suurte laserkiirtega kusagilt kosmosest midagi hävitatakse maa peal või tehakse seal mingit suuri, suuri laastamistöid, et, et no selline väga selline pulpilik visioon, et selles mõttes nagu ikkagi see kuidagi väga ei piiranud autoreid, et no mis on veel selle numbri puhul selline veebidi kentsakas asi, et, et siin on väga palju kordustrükke, eks ole, et no et see Mahkra jutt, mis sai umbes juba 2 või 3 aastast valmis, et see läks vahepeal siis sellesse Ukraina antoloogiasse, kus ta ilmuski esimest korda, et no see on alles nüüd nagu eestikeelne esmatrükk. Samamoodi Meelis Krafti lugu on ilmunud kõigepealt Ida-Euroopa sulmeantoloogias, mis kusagil Bulgaarias siis kokku pandi, kus ta on siis seal Eesti esindajana sees, et, et jällegi see on selle loo esimene eestikeelne avaldamine, aga ta on ingliskeeles ilmunud seal Ida-Euroopa antoloogias, mis küll ei olnud mingis suures kirjastuses, see ei ole kuskil väga levinud, aga noh, Krafti käest vist saab eksemplare. ja no samamoodi näiteks, eks ole, on siingi see viimane, mida ma mainisin, see prantsuse klassiku Ronnie Vanema lühiromaan, on tegelikult umbes 100 aastast juba eesti keeles ilmunud, kus 1913 tõlkis Aavikera pealkirjaga Maakera surm, omaette sellise vihikuna. Aga no, ma kaalusin seda ja mõtlesin, et seda Aaviku vihikut ei ole vist mitte keegi tõesti käeski hoidnud, et Jürka, sina oled käes hoidnud, aga no, lugend ka isegi. Vaat, ühe inimese leidsime. Aga nüüd ma nagu arvasin just seda, et no, enameks ikkagi teinud ei ole, et lihtsam, et parem on sellised uues tõlkes uuesti välja anda, et noh, Stalkeril seda küll ei kandideeri, ega tühja tollest, et lihtsalt siia sobib nagu raamatu lõppu väga hästi. Et ses mõttes on jah siin nagu kummaliselt nagu sees üsna mitu kordustrükki, aga jah, et teistpidi tulid need lood jah, kuidagi üpris sellised, kõik nagu mõnusas ühes, ühtses, kuidagi mingis vaimulaadis või väga sellises, et on nagu sobivad väga hästi kokku ja noh, kuna ma eks ise panin selle tingimuse, et pigem mitte väga pikki lühiromaane ja pigem mitte siis sellist väga palju actionit, et see tõttu on ka see tähe number ikkagi noh, mu meelest varasemalt see tähe aegadest üpris erinev oma laadi poolest, et noh, nad isegi ongi siin nagu päris mitu lugu võiks olla vabalt ka kusagel just Loomingus või Vikerkaares ilmuda sellise, noh, kus see ulmekomponent või see väga selline domineeriv ulmekomponent on võib-olla väiksem. Et ongi sellised mõnusad, sellised kergelt tardunud pildistused mingisugusest kauge tuleviku maailmast. Ja noh, jällegi ka see, et mõni autor ongi siin nagu lähemast tulevikus, mõni kaugemast tulevikus, et see oli ka täiesti vaba tee, noh, ei pidanud siin kuidagi ennast sellega piirama otseselt. Ja noh, kui siin nüüd hakata tasapisi otsi kokku tõmbama, vist oleme jõudnud sinna ligi tund aega rääkinud teie abiga. Et ega nüüd ongi, et ega mina nüüd ei tea, et kui ma kunagi teilt küsiksin midagi sarnast veel, et kas te oleksite nõus veel kirjutama, eriti nüüd Mikael on, ma saan aru, kuna ma rääksin, kui palju veel saab kliima, mida kõike teha. Et noh, ütleme niimoodi, et kuigi ma ise nüüd olen lõptulemusega täitsa rahul, ja just eriti sellepärast, et ta on väga erinev varasmust tähaegadest ja oli ka endale selline põnev vaheldus tulemuse poolest. Aga ikkagi, et mul nagu jäi kripeldama see, et mul nagu midagi on nagu puudu. Et ma tahaksin nagu mingid visioone veel. Võib-olla mitte kohe nüüd järgmiseks numbriks või niimoodi, aga et kuidas muidu teie tunne ütleb, et kas midagi säärast võiks kunagi veel teha või mitte? Ma ei tea, hakkame siit poolt pihta. Ma arvan, et miks mitte. Ma praegu jõudsin korraks seda ajakirja vaadata ja kinnitust oma teorele, et minu jutt on sellest lühikest juttude tähe ajas küll lühem. Mm-hmm. Võib-olla, et seda ideed annaks ka natuke pikemalt avada. Okei, okay. Indrek? Jaa, ei, noh, ütleme sellele jutule, mis mul seal on, muidugi saab järjekirjutada, eks ole, see ei ole kirjanik, kes ei oska järge kirjutada. Aga ei, ma ei kirjuta kindlasti sellele järge, eks ole sellepärast, et see oligi nagu selle jutu mõte on nagu selline ühekordne efekt, et kui sa hakkad sellele järge tegema, et siis sa nagu maandudki sinna sellesse tavalisse Eesti ulme basseini niimoodi, kus mõeldakse välja see ulmeline keskkond ja hakatakse seal sees mingid actionid tegema, et see keskkonna idee isenesest juba langeb sellisel juhul selle tähendus nagu langeb, et noh, see jutt nagu lõpeb umbes selle koha peal, kus võiks nagu tulla veel palju edasi, et mis siis nagu saab ja mis siis mujal maailmas on, aga ei, seda ma kindlasti ei tee, et aga mingisugune muu, see on kõik kliimahüsteeria lugu, et jah, ei, muidugi võib, et
noh, paar mõtet isegi tekkisid nagu alternatiivsed sellele, sellele tekstile seal, aga ma otsustasin praegu jah, minna selle nagu sinna. Et isenesest see kliima võib muutuda ju, kui ta üldse muutub, noh, nii mitut moodi. Just. Et sinna annaks neid, noh, jutu puhul on tähtis efekt, eks ole, mitte nagu selle tõepära, kui see efekt ei ole, see on igav jutt ja mitte selle mingi tõepära või, või, või noh, tõenäosus ja ega selline jutt võib ju ka olla, eks ole, kus see maailm on täpselt siuke, nagu ta meil praegu on ja ikka alatakse mingis kliimamuutusest, eks ole, et mingi 0,5% on keskmine temperatuur muutunud. Jah. Vahel ütlen siin ise kommentaaris, et enne kui ma annan teie poolele sõna. Eks no see ongi alati, mida ma ka kartsin algusest peale, et eks see on kogu selle teema selline, noh, nii-öelda eestlaste traagika. Et see meie selline geograafiline, geoloogiline asupaik on, on lihtsalt niivõrd eripärane siin, siin noh, nii-öelda vanajumala selja taga, et meil on, meil on selle ideega, selle, selle teemaga üldse väga raske haakuda, eks ole, et noh, kui sa loed uudiseid, kuidas käesolev juulikuu oli kõigi aegade, planeedi kõigi aegade kõige kuumem üle maailma, no sellega on raske haakuda sellisel maal elaval poolpõllumehel, kelle jaoks oli väga vihmane ja külmade ööde ja külmade õhtutega juuli, eks ole, et siis on nagu väga keeruline kaasa minna selle suure muretsemisega, kui meil ta mõnevõrra need muutused mõjuvad just võibolla sellises lühiplaanis vastupidiselt. Et noh, see ongi see, et eks see, et meie jasu kusagil seal ekvatoriaalvööndi meeletult tiheasustusega suurlinnades mere ääres madalal, et noh, meil see, jah, meil on siin oma spetsiifika. No mina olen need vitsad kätte saanud, et ära kunagi enam luba midagi konkreetselt. No, 10 aastat tagasi lubasin oma fantasy kogupikku. Kui ma enam ei luba mitte midagi konkreetselt, muide fantasy kogumiku ma nüüd jälle kirjutan. Aga ma ei luba, ei ütle jah, ei kommentaari, okay. Nagu klassikud ütlevad. Mm-hmm. Vaatame, kui sa pakud, siis ma vaatan, mis juhtub. Mm-hmm. Jaup. No jah, sõltub, kuidas see teha, mis tuleb selline juhul. Täpselt sama, no nii laialt võib-olla uuesti ei tahaks kirjutada, aga kui saab seda rohkem piirida, või natuke... Peab actionit lubama, jah? Mhm. Mikkel? Mina olen laati valmis kirjutama, et ongi, isegi kui teema kohti ei tea, siis ma alati saan kuulida, et minu jaoks on pigem see, et vastupidine veik on, et mina ütlen jaa ja siis pärast katsun juurde, kuidas selle hakkama saada. Hüva. Ja, ehk siis arvan, et siin tasapisi tõmbamegi otsad kokku, kui kellelgi midagi lisada ei ole, ilmselt väga ei ole. Et ja, et samamoodi ka mina siin ei julge lubada, et me nüüd päris sarnasel teemal täheaja veel teeme, aga no lihtsalt minule endale, mitte ainult isegi, ärme ütleme, kliima, vaid üldse sellised planeedi geoloogilised muutused väga pikas plaanis on selline väga huvitav ulme lähteteema, olgu ta kauges minevikus või siis kauges tulevikus, et lihtsalt see on mulle üks nagu meelisteemasid, mida Eesti ulmes ei ole kunagi eriti keegi käsitlenud. Meil on siin jälle mingi oma spetsiifik, olgu ta kas arvutimaailmas või siis mingitel muudel teemadel, aga ühed kuidagi selline sellist geoloogilist, geograafilist ulmet on meil nagu üsna napilt olnud. Ehk siis, et nagu tahaksin midagi sarnast kunagi veel teha, aga täpselt ei tea nüüd, mis vormis ja kuidas täpselt. Aga jah, et igatahes oleme me sellise tähe, millega mina olen väga rahul. Ma loodan, et ka autorid on väga rahul, on läbi lugenud teiste autorite lood. Ja loomulikult ka teie, kes te siis ei ole kaasa kirjutanud, aga saate seda nüüd siit veel mõningad eksemplarid saab veel osta teid täna siit. Kolmandik odavan kui poes või liigi poole odavan kui poes. Ja võibolla on seal natuke veini veel, ma ei tea. Et saab ka veini, et ei pea kohe siit ära jooksma, kui seal veel alkoholi on. Et võib ka veel paar sõna juttu rääkida. Ja noh, alkoholi ei ole jookske. Siis ei ole midagi teha enam, ja, kui jutu õli ei ole. Aga ühesõnaga jah, et kes Facebookis, ulmegruppides ja üldse igal pool möllab, et need teavad, et täna saatsime trükkiga siis juba selle järgmise osa, mida siin taga reklaamime, ehk siis siin maikuus toimunud jutuvõistluse auhindamise, siis need 10 parimat tööd läksid täna trükki, nii et need vast siis kuskil tarkusepäevaks on ka see köide väljas, ehk siis järgmise kuu üritusel saab ka seda rohelise kaane ja kõrbe
motiividega tähelaega juba osta, mis on sellest natuke paksem, mitte väga palju, ehk siis noiselt küljendus on nüüd niivõrd teissugune, et see maht ei tule väga suur, aga tegelikult on ta tavapärase jutuvõistuse tähelaega mõõtu, et vanas küljenduses sükki üle 300 lehekülje tuleks ta ikka. Ja nood on jälle väga kõik erinevad lood, mis et mina pole enam teemat valinud. Aga jah, et isegi nüüd siin mõtlesime Eevaga, ega me pole mingit nagu väga selget otsust pole langetanud, aga ma olen siin viimastel aastatel korduvalt väga pessimistlikult öelnud, et noh, et ega selliseid tavatäheaegu nagu enam ei tule, et tulevadki need jutuvõistluse omad ja siis nende vahele siis mingi selline teematäheaeg, mis sellise tellimustööde täheaeg. Aga ei saa välistada, kuna ma lihtsalt niivõrd nüüd armusin selles uude formaati ja tahaks, et seda sagedamini näha, et selles uues formaadis sellised numbreid, et ei saa välistada ka, et me teeme ka nüüd võib-olla lähiajal just sellised, ka võib-olla proovime seda vanastiilis sellise vabateema täheaegu, et lihtsalt saaks autorid juttu saata. Mul on siin mitu Eesti Ulme raudvarasse kuuluvad autorit on hiljuti viimase poolas suntud küsima, et kas tuleb ka tavaline tähe, et mul on mingi selline pikem lugu, mida ei tahaks ajakirja kuhugi veebi panna Algernoniga reaktorisse, et tahaks nagu paperile pigem ja siis ma olen öelnud, et nagu pigem ei tule, aga nüüd nagu tuli selline tuju ja tung, et äkki ikkagi teeme ka nüüd, noh, et püüaks äkki noh, nagu natuke sagedamini. Et nüüd tulevad kaks tähaaega umbes kahe kuu sees, eks ole, päris iga kuu me seda numbrit kokku ei saa kuidagi, aga kulka ei kannata ka seda välja, kui me iga kuu neilt raha tahame, isegi nii vähe, nagu me siia saime. Aga et võib-olla püüaks nüüd natuke sagedamini, et äkki jõuaks kuidagi, kas vähemalt iga aasta ühe, kaks on isegi palju loota. Et võimalik, et tuleb ka varem või hiljem nüüd kuulutus sellise vabateema täheaja kohta, et no kuna hetkel on selle Eesti ulmega, seda ma aga ise jäin mõtlema selle stalkerite peale vaadates, kui ma nüüd analüüsin viimasse reaktorisse, et ma no, just nagu, no mulle torkas oma arust silma kuidagi see, et kuidagi nagu lugudel, mis ilmuvad tänapäeval reaktoris Algernonis, noh, enamasti reaktoris, ei ole nagu stalkeril sellist võrdset sellist lähtepositsiooni kui kogumike lugudel või paberajakirjade lugudel või paberraamatute lugudel. Et see pärast võib ka pakkuda natuke sellist paberiväljundit ka nagu vabateema raames on see mõte, et noh, ega ma sellele õnnelik ei ole, et nendel veebisilmuvatel juttudel ei ole seda sama kõlapinda seal stalkeri punktitabelites, aga noh, tundub kuidagi, et nii nagu on. Mistab ka siis see mõte, et võib-olla proovime natuke sagedamini. Kas kellegi nüüd küsimusi? Nii, Karl? Kas see raamat on siis nagu kokkuvõtte sellest, kus viima muutusid on nagu kommunaalprobleem või niisid nagu maailma lõppu nagu, mille lähemad, kas oli nagu see raamat eestaks jaga, tuua erinevam narratiivi kokku ja pakkuda nüüd selline keskuse teeme? No pagan teab, mis ta eesmärk oli selles mõttes, et noh, eesmärk oligi vaadata, mis saab, eks ole, et mis lugusid üldse Eesti autorid kirjutavad, kuna noh, eks selline Eesti ulmeautorite üldine konservatism ei olnud mulle ju kunagi saladus. Ja see midagi selle vastu pole. Aga no, soov oligi näha, et miks nüüd kokku tuleb. Aga kokku tuli sõike hämmastavalt, minu mõelest nagu sõike ühes taktis muidi vaikselt mereranda loksub lainekene, et kõik lood on sellised, noh, eks te isegi loete, saate teada, aga ma nagu küll ei leia, et näiteks, et Indreku lugu, kes nagu natuke sellel teise vaatega on selle teemale, et tema lugu kuidagi väga siit nagu sellest üldisest meloodiast välja langeks või teise helistiku võtaks, et muu meelest on see, läheb nendega kokku väga hästi, mis siin sees juba on. Et kõik tegid nagu hämmastavalt sellise üsna mõtlevad või tunnevad üsna nagu sarnaselt, kui nad selle kliimateema peale mõtlevad ja selle teemal fantaseerima hakkavad. Et ei, siin ei ole nagu mingid väga suuri sellised poliitilisi statement ega kultuurilisi sõdu siin nagu õnneks või kahjuks ei peeta. Et kui oleks seda juhtunud, et need lood oleks olnud nii erinevad, ega need ei oleks siis seepärast ilmumata jäänud tingimata, et oleks olnud head lood, oleks võinud ka siin sellise sõjatandri või lahingutandri teha. Noh, seda jumal, kui ei tea kunagi. Aga jah, et kuidagi pigem ei tulnud siin seda konflikti või sellist vastasseisu nende eri autorite vaadete vahel. Nii, veel küsimusi? Mul tuli just mõte, et reaktori sama laute hästi välja. No siin, jah, viimastel aastal pole tulnud ka neid tuumahiiu numbreid, eks ole, enam peale, kus on nagu reaktor paperi peal olnud nii-öelda. Aga eks sellest oskavad rääkida toimetajad ja kirjastajad, miks see nii on. Et noh. No jah, lihtsalt sellist, noh, võttega siin on selline puht selline jõudlusprobleem, et sellist asjased väga tihti siin nende meie raha eraldiste juures ei jõua lihtsalt teha.
et see hakkab kultuurkapitali üle jõu käima, kui me neid liiga palju ulme jaoks raha nõuame. Aga no, ideaalis loomulikult võiks ju muidugi olla. Ja. Et noh, ega seda me nagu taotlemegi natukene sellega, et me tegime ta nüüd noh, välja nägema rohkem sellise vikerkaare või loomingu kuidagi nagu vormis või laadis. Ma nagu põnevusega ootan, kui ta nüüd jõuab lõpuks nagu lettidele, kas nad panevad ta pigem sinna ikkagi uudisraamatute alla või nad panevad sinna kõrvalriiulile, kus on nagu värske vikerkaar looming akadeemia keel ja kirjandus LR. Sinna, kus on üleval silt ulme. Või pannakse ikka tavalisse kohta, noh jah, et ega ka raamatukaupluste inimesed on sama konservatiivsed nagu eestlane üldiselt. Ja tegelikult ka neil on võib-olla raske niimoodi kiiresti ümber mõelda ja teistmoodi häälestada. Nii, veel küsimusi, kommentaare. Aga kui ole, et siis kõik saavad veel seda köidet, numbrit, siit almanahki osta ja siis saab seda veini, kui seda veel on. Ja mina tänan kõiki autoreid ja kõiki kuulajaid.